Hello viewers khan opor te moi ekta kotha janai di ase ki kote UFC kheli ase na, nohoile bi kot jaga te fighter khan bishi ulaise na, ki la kotha huni ase. Ekta pastor laga wife pra kunuba ke pitise koina kotha huni ase. Etu laga opor te bishi viral videos bishi dikhi ase. Aro ekta Jonah laga galti kotha tai laga opor te aro bishi counter di kena tai ke arrest kurise koina aro tai ke arrest kuribo lage koina bi kotha bi bishi huni ase. Etu la opor te moi olop kotha kobole mon lagi aro etu opor te moi kotha kobo karne moi ahi ase. First point, Jonah laga opor te moi ekbar bi nokobo koina bhabna kura ase. Aro WhatsApp la group khan ke bi, kun kun khan ke bi bishi comments dise. Charibi koa piche te chari dibi koina. Tai kiman galti ase, etu galti hoi thakibo. Etu opor te tai sajai pabo koina. Etu opor te bishi enaka hobo lage, enaka ase, means blame kure, nohoile jat ekta la badnam kure koina bishi kotha koi thaka karne moi hoi jabo, tai galti howa la tu tai pabo koa nishina. Aru tai galti howa opor te aru galti kotha koi thakise, etu karne tai ke arrest kura laga kotha huni pai kena bishi tai ke sai kena morom bi lagi ase. Aro ek kisim te hoi tai janibo karne janai dia nishina tai ke arrest kura bi bhal ase koina bi bhabna kuri ase. Not only Jonah, kiman jon etu kotha ulta pulta kotha kobo aro nijor laga kotha control nokuribo, tai khan tu arrest kuribo na, arrest kuri ase koina dusra khan bi janibo karne arrest kuri dia bhal ase koina etu janai di ase. Second point, kuntu wala jaga te, hoi, jaga la naam bi bia nokuribo moi, aru church la naam bi bia nokuribo, naam bi nokobo, hoile bi ekta pastor laga wife pra bacha ke mari kena, piti kena bishi sajai dia moikhan huni pai ase. Kobo koile tu etu pastor la tu, hoi, as a youth pastor, moi bi ekta pastor ase. Moi la wife pra tu moi ke ki koi? Bhal pra sikabi de, bhal pra samjhabi de, nohoile bi bhal pra enaka manu ke kotha kobi de koina moi ke sikai di ase. Aro tai pra piti bola, mari bola tu sapna te bi nai moi la hisab te. Aro etu maiki pra hi aro bacha ke iman mari ase. To ki karne apni bacha tu pala? Apni la dukh te sabo karne apni ke help kuribole mata nohoi. Na apni laga ghor te ekta UFC court banai kena etu bacha ke mati ase, challenge kuri ase. Etu ekdam galti ase de. That's why morom pra etu nisna laga pap la kam nokurile bhal ase koina etu bi janai dia ase. Aro kobo koile tu ki jane, etu la bacha bi galti hoi thakibo pare de. Bible te bi likhi kena ase, kotha namana etu bujai dibo karne tai ke stick pra tu maribi koina ase. Stick pra marise koile tai dik te nohoile bi tai moribo laga etu bi uthai dibo aro tai ke jinda kuri dibo koina etu likhi kena ase. Janai dibo karne, sikai dibo karne olop pita tu bishi dangor kotha bi hoi jai. Aro enaka bi piti kena bi ahe. Moi pra bi bacha khan ke piti kena thaki ase. Means tai khan ke bhoi khelai dia. Aro galti nohobo karne. Hoile bi video ke aro etu photo laga etu viral video khan ke sai hisab te tu olop extra extra hoi jaise naki etu la moi la madam Pasini kobo na. Ekdam galti ase etu, iman tu namaribo lage to. Hoi, tai ke bhoi khelabo lage aro tai ke samjhabo lage. Etu bishi galti ase. Aro third point te moi kotha kobole mon hua tu maiki aro tai la mota, wife and husband, etu la majo te olop kotha kobole mon ase. Etia tai duijon laga opor te iman jamala no ula age te, tai duijon opor te bi aro video no bana age te moi etu kotha kobole mon ase. Kile ekta mota pra tu, hoi, moi bi maiki loi ase de, maiki loise. Example, moi maiki loise to, moi maiki ke, hoi, lua ase koina iman piti thakibo, maribo, aro football nisina tai ke khita khiti ki iman maribole kam nai to. Kile apni pra pali kena dangor hua la maiki nohoi to, apni la maiki tu na. Etu karne mota bi maiki ke khushi pai kena, maiki bi mota ke khushi pai kena, love kuri kena hi thaka laga ase to. Etu la opor te kotha kobole mon hua tu, lobi, bhal pra thakibi. Hoile bi maiki khan ke tu bishi morom lagi ase de. Example, maiki la naam tu ki ase? Mary ase, example. Mary ase toh, tai la family pra Mary koina namatise aro tai muri ja piche te etu tai laga naam tak bi aro mota khan pra nolobo ro, aro tai la ama baba khan pra aro tai ke ghurai kena next la bacha khan ke Mary mati bole ase de, naam tak bi dia nohoi de, maiki khan ke bishi morom lagi ase. To karne maiki khan ke bishi hala chila aro etu nokoribi. Aro ki ase koile maiki la ekta la dukh ki ase koile toh sabi na, tai delivery hobole chance ase, aro tai la ki ki bi dukh bishi pai ase na, pregnant la time te bi bishi dukh pai ase. To etu time te bishi care kuribo lagibo ama khan. Ena care kora nai koile toh bishi etu maiki toh dukh pai ase toh. Ene maiki ke pregnant bi ene kora la nohoi toh, mota pra he ase toh. To ene khushi pai kena ene din rat jabo karne ene time pass kura tu maiki khan ke bishi disturb aro bishi dukh nikhilabi. Moi etu humble request kura etu janai di ase. Hoi, maiki khan bishi support kura nohoi de. Aro maiki khan ke kobole mon hua bi, apni laga husband ekta jungle te ja nohoile bi journey te ja khora time te tai ke bhal pra pani gorom kuri na khua lua ki ki ekdam bhal pra arrange kuri na pabo lage tu. Ena nohoi kena loi kena ani se, moi ke khilabi kena khumai thakibo. Aro khali makeup kuri kena he thakibo koile tu apni bi bishi galti ase tu. Etu jaga te tu mota bi gusa hobo tu. Etu time te bi pitibo pare tu, kotha namana karne na. To duita bi ekelogte kam kuri kena jaise koile bishi bhal ase koina etu moi janai dia ase. Maiki mota majot te relationship tu bishi bhal hoi jabe. Aro before marriage te olop kotha kobole mon hua tu, hoi, nijo nijo la thaka jaga te tu, hoi, "I love you, I love you, I love you," na, ki ki sticker dangor dangor heart bishi rakhibo, pathabo na, hoile bi lua nai koile tu muribo, hang kuribo, ki ki henten menten kuri mon dukh khilai de. Ekta ekta ke bishi notokabi. Ajikali mobile laga enaka hua karne tu ekta ekta najane kot ase koina, tare ase koina, dusra la mota logote, dusra la maiki logote line mari kena bi misa kobole pare na. Video call kuribo kobo, nai nai kobo, aro ulta pulta, etu khan bi bishi ase. Bishi ekta ekta notokabi. Aro fourth point te kotha kobole mon hua tu, ama baba etu la majot te olop kotha kobole mon ase. Ama baba khan, tai khan bacha ase to, tai khan bacha thaka piche te bi bishi galti kam kuri thake o. Etu olop khushi nai moi. Ama para tu aro dusra la mota logote, bura khan logote line maribo. Aro bura bi buri khan logote line maribo. Etu olop galti hua nisina ase moi hisab te. Kile etu line mara tu ki ase koile tu, bacha logote sorom napai kena na, olop enaka bishi hune aro etu dikhi ase. Naam tu nokobo. Etu la tu chari dibi. Aro bacha aro ama baba majot te tu ki ase koile tu, apni la ama baba khan tu bishi apni ke khushi pai kena thaki ase to, bacha khan hunibi. Ama baba nai koile tu apni tu kot pra ahibola ase, aro kot jaga pra ula ula thaka ase. Iman chutu bacha baby la time te mojor pra tak bi kam nokoribi koina, iman pali kena dangor kuri dia piche te, nijo la ama baba khan ke hisab nokora, etu dikhi pai ase. Etu karne etu bi khushi kuribi. Aro ama baba khan bi apni pra jonom kuri dia la bacha ke bishi khin nalagabi. Ki line ase, tai khan education bhal pra dibi. Education ke iman tai khan naparibo nisina ase koile, tai khan ke kam sikabi. Reading, writing is not only education koa nisina. Tai khan khali kitab sika ke etu education nohoi to. Kam line te bishi bhal pra banai dibi, sikai dibi. Sports line te bhal ase koile sports line te pathai dibi. Nohole bi driver line te pathaise koile driver line te bhal ase koile tate pathai dibi. Alag alag laga kam bishi ase, aro line bishi ase. Najanile jana khan ke enaka huda hudi kuri kena life tu ekdam enjoy kuri kena journey enaka jaile bhal ase. Ama khan la life tu ki ase? History ase. History ase. Bia din log pa time te bi enaka bia din log pa la ase de. Bhal din log pa time te bi bhal din log pa la ase de koina. Etu nijo la bacha aro etu la bacha khan logote etu history koi kena pabo laga etu life ase. To ama life tu ki ase koile history etu ekta ase. To life bhal thaka time te kun ke bi jeng seng na thakibo, kun ke bi bia napai kena ekdam khushi pai kena ena thakibo karne moi olop line tu aro moi jana hisab te etu koi dia ase. Kiman jon etu ke support ase, please subscribe, like, share kuribi aro etu next video karne continue kuribo koina etu bi janai dia ase.